Иртнӗ виҫӗ уйӑхра тӗп хулара ачасемпе тӑхӑр авари пулнӑ. Ҫуллахи каникул ҫывхарнӑ май лару-тӑру татах ҫивӗчленме пултарать. Ҫавӑнпа вӗренекенсене профилактика ӗҫне ытларах явӑҫтармалла. Ҫакна шута илсе ҫул-йӗр инспекцийӗ кашни ҫулах Шупашкарта олимпиада йӗркелет. Кӑҫал унта хулари 15 команда тупӑшрӗ. Кашни командӑра вунӑ-вунпӗр ҫулти тӑватшар ача. Дарина Дмитриева тӗп хулари вуннӑмӗш шкулти тӑваттӑмӗш класра вӗренет. Вӑл ушкӑн капитанӗ. Жюри умӗнче хӗрача хӑйне хӑюллӑ тытрӗ, кашни ыйтӑвах хуравларӗ. Дарина ҫул-йӗр правилисене аванах пӗлет пулин те шкула пӗччен ҫӳремест. Ӑна ашшӗ-амӑшӗ ӑсатса ярать тата кайса илет. Правила пӗлни пирӗн хӑрушсӑрлӑх. Конкурссем паян йывӑр пулман. Олимпиадӑна кӑҫалхипе 31-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Ачасем пурӗ пилӗк конкурсра тупӑшрӗҫ. Велосипедпа чӑрмавсене парӑнтарни чи кӑсӑкли пулчӗ. Чылайӑшӗ нумай хатӗрленӗ пулин те йӑнӑшсем турӗҫ. Практика ҫитменни туйӑнчӗ. Вӑтӑрмӗш шкулта вӗренекенсене вара ҫӑмӑлрах пулчӗ. Вӗсен шкулӗнче ятарлӑ кружок ӗҫлет. Унта теорие шӗкӗлченипе пӗрлех практика ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Сентябрь уйӑхӗнченех пуҫланать. Мӗншӗн тесен пӗр-ик кунта хатӗрленсе ҫитерместӗн. Ачасем ҫӳреҫҫӗ кружока, ЮИД кружок пур, ҫамрӑк инспекторсен кружокӗ. Ҫавӑнта ҫӳрекеннисен вара кӗркунне ирттерсе хамӑр шкулта соревновани. Ҫав ачасемпе вара иккӗмӗш этапра конкурсра тӑххӑрмӗш вырӑн илсе халӗ вара финалта. Хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмаллине ачасем сӑвӑ-юрӑра та аса илтерчӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене мӗн пӗчӗкрен ӑша хывмалла, теҫҫӗ ҫул-йӗр инспекторӗсем. Ҫак мероприятине эпир ачасемпе ирттеретпӗр, чтобы вӗсем хулара ҫӳренӗ чухне ҫул-йӗр ҫинче пулнӑ чухне правилӑсем нарушать ан туччӑр тесе. Ачасене ашшӗ-амӑшӗн вӗрентмелле мӗн пӗчӗкрен кашни кун шкула каяс умӗн, шкул хыҫҫӑн урама тухас умӗн вӗсене предупреждать тумалла. Ҫул ҫинче урамра та инкек-синкек пулса иртессе. Олимпиадӑра ҫӗнтернӗ виҫӗ команда ҫу уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче пулакан республикӑри ҫамрӑк инспекторсен слетне хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.